Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál husu governu atu foti medida prevensaun ba presu sasán ne'ebé sai iha merkadu. Membru Parlamentu Nasionál, Deputada Maria Angélica Rangel, hato'o ba jornalista sira kinta-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál. Sira-nia parte tun ona halo fiskalizasaun no observasaun direta kona-ba folin sasán iha merkadu, inklui mina, i realidade hatudu folin sasán hahú sa'e. Tanba ne'e, nia parte husu ba governu atu halo medida prevensaun ba folin sasán ne'ebé sai iha merkadu ne'e. Ami haree tiha ona, ami haree tiha ona, ami rasik bá halai sasán sira-ne'e, folin sa'e, mantolun sa'e, foos sa'e, buat hotu sa'e, folin sa'e. I tuir loloos ami atu ko'alia segunda-feira, maibé infelizmente segunda-feira ami la iha plenária, ha'u la hatene bankada governu ou meza Parlamentu Nasionál la iha ajenda, ne'ebé la halo plenária, maibé ami hein katak segunda, tersa mai ami sei ko'alia kona-ba folin ne'ebé mak ne'e ami bá haree tiha ona folin sira-ne'e sa'e duni, i ami sei ko'alia, i ami sei bá husu governu para tun halo medidas ba iha prevensaun ba folin sasán. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.